Tauzaruba maralgi dandi oi ngasidi lei marembi matha sari mapuroiba ningthausu haujikti masage anaba amana haugat kangkhatta leire mapuroibana adum laikhrabada lei marembi ki khut nama teklabaga chap manare adugi sumathakta Ningthem sumagi yeknaba oiduna leiriba karam tawni asuklu shilaklaba tanja sida Nongma haujinki nini haujinki ngasidi numit humni suri Ningthem gi numit thaba aroiba numitni kamdawni pithokrabanina lei marembina irainugi khongol leiruba sungamdre ngasigi numitta pihaudragana lan ama haurakadauri lei marembi haujikti matha yamna sari lembi sumangai ngasidi lei marembina haiba waga tadre sauduna mapa ningthaugi manakta mapam lamdamda lai mapada kaptuna paudamjai ipa ningthau ai Ningthem konungda amuk hanna chachararoido karigini ni ipagi imo kari nungaitaba leirabagine nangbo ipada tamudasi lembi pendaba phungattuna leiramba mayamadu mapi oro oro taba makhai tamlai asukkoiba matamse Ningthem na aibu laushin bide inem leima iko ningthau su machabu warakpa ngamde aibu inthokuna asum thambi hanna phauba yengbide asukkoiba se aine ipa ningthauda pau tamloi haina tamjadabani makhoina su ipa ningthauda pau tamkhino machabu makhoina ngamdaba themge haina hanjin hanjin hai adubu machadi themba ngamde hena dum aibu inthokpi ai Ningthem konungda leijaningdre ipam lamdam asida ipa ningthaugi nanakta nungaina leijarage machana mapi oro oro taba makhai kaptuna tambaduda ningthaudu saurakle asukkoiba matamsi asigumba pawa mata takhidabani machabu nungaina leiriboi ninglubani adubu pumnamak tayonaramle nangna hairibasi achumbani ko ipagi imom ipa ningthauda nacha ihakna karam oidaba haijagani senglaba wafamni nacha ihakna haijariba Ningthem madi mabuksu yamna phatte aibu lonabigum thamliba magi taloi wangrel khuldagi chelakpido maduda loina duna leije macha iseng amasu nau pujariba adubu ipa ningthau Ningthem konunggi chatnabi ase aidi pamjade kari tawrabage ipada loina amata chithada tamo lei marembina tawkhiba khudingmak mapa ningthauda loina tamthoi amata chithadana lei marembina phattaba pumba khangli adugumba yaba andro kholdi nattedo lei marembi ki magun khanglabada ningthau hena mai hauna saugalakli pumnamak lei marembi mana thokhanjabani masana masagi makhongda singjangna yanchinjabani adumak tawbu oiriko lei marembi na hakse phai aibu minamduna icha sibu nangi konungda luhongduna pokhiba aduga luhongle haibagi magun amatta sungaklamdaba khangani tawriba khudingmak amuk ningthawaibu singnabani haina laurabani maduna maram oiraga Ningthem konung aina landaragani khudingmak ase nasagi naralni lei marembi yajauko asumna lembi mapa ningthaugi wakhalda sukhanki honglaroidaba wakhalni lei marembi gi pau pumba tarabada sauningbana loiraba ningthauni machabu Ningthem mana hanna yenghanda thambagi laman oina lan hauragani maikai khudingdagi lalong kaya lanpham kaya akanba nungsina humjilakpagum humjilakkadauriba section jaw lei marembi khudingmak asi nangna lei marembi oibada matik chadabagi thogliba ngaktani haujikti Ningthem konung misau changlabani nangna tawjarubana nangine haina kana lepinaba leiroi nachamakna su yadrabi leiba khudingna khuthirabi nahakkidamak kanana pambom tingbigani leima ama oijaraga aduk napal chawruba nangi sumatam laklabani ngasidi amaromdana
Ningthem numit masing suraba phauba mama laimana masano piba ngamdrabada mama laimagi manakta amuk hanalai laimarembi mapuroiba ningthaugi manakta lairami Ningthem lakpadu ubada laimarembi haugalai pau pumba tarabani laimarembidi mamau lembina mapam chatkiduna kari pau tamluba adudagi mapa ningthauna kari haikiba loina khangdrabasu Ningthem konungda lan ama hauraklagani haibasimadi laimarembina munna khanglabani masi chatnabini matamdugi aduna laimarembinasu laina munna khanglibani maduta nattana khoiri ngakpagi pawadumasu aron balanmina tamladuna tari haujikti makhoigi mathakta soidana landaraklagani maramna irainubu mironna laimarembina haidokta khoiri ngakpada shinaruba maduna maram oiraga haurakadawriba lanni ngasidi laimarembi gyan tarakli mapot chu pithokiba aduga amuksu onchinduna lan haurakadawriba mikup asida Ningthemna mabu warauduna mama macha khaibong leiriba phibam asida asumna leithokpa yade khalai wakhal munna tawri ngasita ningam laktre haujiktada mamaubu karigi minungsi leita khoiri ngakpada pithokluba khalai aduna laimarembi Ningthem changlakpada mapi tarakle imagi Ningthem ima nangonda yamna lankrene he imagi langjakiba iral singase nangda amukta ngakpiyune imagi Ningthem longnam tana thallaba imagi wahai singada ai taningde simthariba pirangadasu toksinabani Adam hainune Ningthem ai khangi aina kayamuk yamna nakhoida langjakiba iralado adubu iral singado ngasidi ai mayek sengna khangjai ai imaugi mafamdasu yamna lankre ngasita iral singase khangjarakle nang imabu amukta ngakpiyune karigi isano mabu ima laimana minungsi leita khoiri ngakpagi mafamda sinabikibado khudingmak ado aina khantha haudri ayase laima oibada matik yamna chadrabini apangbina ma aibu ngakpiyune khoiri ngakpagi mathakta lan hauduna imau adabu lawsilasi nawpukiba iseng ado manghankiba yade thuda mabu khoiri ngakpagi makhuttagi lawthoknabu hotnasina Ningthem aina khongpham khara soirubana ngasidi leipak khudingi yeknaba aikhoi oiri maduta natan napa ningthaugi punchibusu asum mathong khangdana leihalliba aise hinglubagi kanadrabine asumna he kaptuna hairaklabasidadi Ningthemsu mapukning phatharakle khangdaba natte khanglibani andro khul ningthaunasu makhoida soidana landarakani machabu nathaiduna thambibagi aduga khoiri ngakpagi maphamdadi khoiri ngakpanabu hauraklabasu haurakrabasu masanaugidamak Ningthemna lan adu ihauta hauradabani aduna haujik khaibong leiba yaba matam natte ima laimana asumnamak haibirabadi nacha aidi thintaduna leiningdrabani khoiri ngakpagi mathakta lan hekta haujaragadabani magi manakta isanawado koina leihanba phattedo mabuk phattaba ningthauni kari tawromgane haiba khangba natte maduda khanbada nacha aide ahing tumthadredo chatlo haujimak lanmi kaya aronba wari tanaraso lanase hauninge haiduna langi poram yatte hekta hauba yaba natte aduna langi poram kaya yatluso tanaw khomba yaba michang hana khomjelo aduga thuna khoiri ngakpagi mathakta landagadabani mi yamna usitaba ningthawni yade haiba amadi khangangadabani asumna mama macha yanaki asi matang tabi khangdoklabada Ningthem kaya nungaijaba asumna mamang thakta nungaina nungsi chanana leiminajaramlabadi ngasigi thokliba thodok ase thokjaramloi laimarembina wakhal thelubana khudingmak ase thoklibani adubu thenglabasu thengna ngasidi laimarembi wakhal tarakle taraktabasu yadabani mama machana luchingduna laibaksigi angam athau kaya kaukhattuna watanadaba yadabani khudakta
ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤ ꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯧꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯀꯧꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯋꯥꯠꯇ ꯊꯝꯅꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ, ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ꯫ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯍꯧꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯩꯖꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯁꯣꯏꯅꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅꯧꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯒꯗꯕꯅ ꯇꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯣꯞꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡꯊꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ꯫ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯟꯖꯤन ꯍꯟꯖꯤन ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯦ, ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯪꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯍꯟꯗꯕꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯍꯜꯗꯤ ꯂꯩꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯍꯟꯗꯅꯅꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯈꯛꯇꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯏꯇꯤꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯖꯒꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ, ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯖ ꯄꯪꯂꯩ ꯃꯔꯩꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯖꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌా ꯇꯊꯤ ꯇꯊꯤ ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯕ, ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅꯁꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ꯫
hayeng hangchiti tamba ngamde. Adubo ikoi koidana mafam asida aina ningthaurelbu puduna lakani. Aduga aikhoi anina yanaribu wafam ase pangthoksi. Mashi nangnasu haisingna tawruuko. Hoi, ai soidana tawjarake. Nangbu lakpa ai wana ngaijaramke. Phare phare ai chale. Ningthaurel soidana lakpa tare. Ai chale ko wangrel khul machai bema. Si hairam laga lai mahal amuk lona chenkre. Irai no munna yengjahawi. Mikup sida Ningthem mabusu yamna ningsinglai. Isabi nangbu ayak asi kaurabrane. Nanaw ibi aidi wareda. Khwairi ngakpagi mafam asida aibu kayam koina asumna laiko haibano. Aigi khongul lirakloba. Aina nangi thawai api sakse section na thamjariye.